back to another video. So, aji moikhan Salom Resort te ja ase, moi la friend moikhan miline na. Salom Resort te moikhan ja ase, moi la friend khan miline. So, eku plan nohoi, achanak pra plan kurine moikhan friend khan miline moikhan etia olabo, olai ne. Salom Resort na phusa ke de. Etu kila jaga asile? Hoito. Etu kila jaga asile? Gola town te phusi na ase moikhan. To etu moi la partner. Etu James la bike. Aro etu Benny. Aro etu Pogoi. Aro tai la naam ki asile? Shilung na? Shilung. To etu ami khan Nepa moto blogger. Utu din na Naga moto, Naga moto. To moikhan ki rai jabo na? To aji to single ase ki, kun hai na? Single forever. Eh, moi hodai single ase, aji nohoi. Na. Always single, you know. So, etia moikhan Salom Resort te phusi na ase. To, etu two wheeler parking jaga te moikhan park kurina hobo. Aro park kurina moikhan etia olabo. Welcome to Salom Resort. So, etia moikhan Salom Resort te ahina ase. Etu moi la senior brother ase, Aoba koina na. To, moi jun bi around 10 years, 10, 11 years gap piche te etia moikhan, moi la high school, college khatam hoine, moi jun alag hoi ja piche etia moi taike dikhi ase. After such a long year gap na, to eman bhal lagise. To ami khan etia entry kura tu, tai pra pura taike, tai pra moike help kurise. Moikhan nine manu thakise. To nine manu thaka tai pra pura tai pra entry fee bi eku dia nai. To tai pra eman support kurise. Thank you so much, Aoba. To apni la support karne, apni la help karne moi etia gusi parise. Nohole to paisa olop pay kuribo lagibo, 500 tak to. To at least moi la pocket money save hoise. Thank you so much. Aro etu Salom Resort ase. To kuntu kuntu jaga ase moi eku najane. Te olop moikhan birai na etia to sob dikhai dibo na. Aro apni la pool kote ase, pool tu? Niche te ase, niche. Okay, okay. To bane jai sabo bane. Okay. So etu Salom Resort laga pool, swimming pool na, bitor te nagusa ke te, etu Eden pool koina ase. To etia moikhan entry kuribo. To etu tai la entrance ase. To welcome to Salom swimming pool guideline. Wow. To sob etu pani khan ase, sabi, eman clear, eman sapha. Yate ki likhi na ase? To kun kun hoile bi resort te ahise koile tu, do not walk beyond this. Okay, tai la bitor te limit cross nakuribi. Aro enika litter nakuribi, kha loa bi khabi. Hoile bi enika jaga jaga te napikabi, dustbin bi rakhina ase. To eman bhal lagise. Aro etu maiki mota kapra change kura jaga khan etu hall te ase. Aro etu swimming pool eman dangor, sabi to. Wow. Aro please do not dive. Wow. To kina jump kuribo? To ami khan bohi kena kiba view khan sawole, pani khilibole na. To tai la guideline likhina ase. To kiman tak para pisap nakuribi. Aro pani khilam te aro enika misa misi letera nakuribi. No? To etu moi request kuri ase. To morom pra sob manu visit kuribi. Etu under Peren district te ase, Salom Resort, Gali par kurina na. To morom pra etu visit kuribi. Aro entry fee tu 50 rupees ase etia. To morom pra ahina sai sabi, view khan sai sabi na. Etu moi la photo section kuri ase. To etu Salom Resort te ani pabo bacha khan, 12 years la below khan na, ani te khilibo paribo. Etu ke koi dribbling na. Enika sponge kurina tai khan khilibole na, bacha khan na time spend kurile. Etu pura bon kuribo net pra na. Bon kurina tai khan etia khilibo para la jaga ase etu. To etia moi photo session hoi loise. Etu ase resort. Eman bhal ase etu. Aro opor te pahar, pahar, ojol ke New Peren sob te dikhibo opor te sabi. To etia Salom Resort te etu Kuki traditional house koina na, etu bitor te thakibo. Etu poila bura buri khan la, old father khan na, old age khan tai khan ena ghor concept kure. Ena tai khan sabi kina dia chawal dhan khan khundibo. Etu te pabo. Etu bi theng para kure tai khan de. Theng para kurina tai khan chawal khan dana katibole na, dana banabole rice khan. Etu ase room tu. Etu poila bura buri khan de fire banai na opor te mangso khan dali na eneka dry kura la khuri khan, pura rice khan suka kura la etu tai la concept etu ase. Aro sabi etia hat theng dhulabole rakhibo. Etu bitor te ase de. Aro etu tai la ghor. Ghumabole la jaga na. Etu bahar view, washroom. Wow, eman bhal. To etia moi etia jai ne Zeliang khan laga traditional morang na moi dikhai dibo moi de. Aro etu ase ami khan la Zeliang la morang na. To pehla age te kina Kuki khan dikhai ase. Etu nisna same etu taila ghor concept tu na. Etia moi jai ne dikhai dibo de. Jaga tu eman bhal ase de. Eman peaceful ase, eman shanti ase. Eku disturbance nai. Couple hoile bi, family hoile bi hang out kuribo paribo. Sabi, etu mithun la deer khan na, taila matha thakibo. Aro etu taila ghor bitor ghushile tu same Kuki khan kinaka tai khan kina concept chawal khan dhan khan tai khan khunda la na, same thing etu pa sabi, yapa tai khan eneka chawal khan na eneka kurine tai khan banabo tai khan. Aro etu ase sabi, puka khan laga animals la matha khan na rakhina ase. Aro etu taila matha la hadi la jaw khan na, etu manu la nohoi de, etu bandur khan laga ya animals khan la na. The same thing taila concept, etu mithun laga taila kiba horn. Aro etu khuri bana, ruchi banai na taikhan bohi na all age khan na taikhan ketia bura buri khan aina gather kuribo, aina taikhan kiba program meeting kurane ekta bohi na jui banai na taikhan ete bohibo na. Aro etu spear ase, Naga spear. Etu bitor te ghushile tu andhera ase, na dikha ase, na dikhibo naki. Etu ase taila all concept tu eman bhal ase. Aro etu bahar te etu hoile tu piche la ghor concept na eneka banai na ase tai ase. Etu stairway tu pathor la stairway ase etu de. Sabi, bishi risky ase sabi. Sabi. Eneka kurina uthibo. Aro opor te boa khan bandur khan na boa ase etu. Aro etu top la view na. Wow. I'm on top of the world right now. Jaga kene ase, bhal na bia ase? Solid. To, apni, video? Guys, ami to ki kobo na, mukte nai hoise, free entry paise, moza lagise. To, tumi saman bhal lagise, tumi na? Jaga to bhal ase na? Ekdom. Kun kun first kuna aise? Moi first time. Second time. Second time hoise. Apni? Fourth. Wow, to ami ekla ase to, first time to. Sabi, eman la jaga sabi. Moikhan te sob manu relax kurina na. Peaceful mind te para moikhan te relax kuri ase. To, sob manu bi pathor eta tata sob manu select kurina. Ki jaga bo ase. Kunba toh opor te maiki khan toh photo khichina toh eman busy ase. Toh mota khan toh ene time pass. Alak kam nathaka na te bohi ase. Tai photo lua ase. Kila position te photo lua ase. Na. Etu mas thaki ase, mas hoy na? Oh, tate. Na. Video. So, etia moikhan cool drinks khan, etia cool drinks khan order kurina ase. To, etia moikhan cool drinks na age te. Etia moikhan sob manu cool drinks rukhi ase. Te ki order kurise te? Ha? Ki order kurise? Moi na, beer ekta can order kurina asile. Aro apni ki order kurise, Pavitra? Moi? Cocktail. Aro apni? Sprite, Thums Up. Ki bhabi ase moi? Coke. Coke, for sure. Om, tai ki order kurise? Tai ki koise, sob misa ase, ekoi napai. Pani ekla ase yate. Naparo tu naparo, just na. To tai jen. One, two, go. Tui jiti lolo. One, two, go. No, itu. Stop. Salom Resort ado ko kam nai na, tu ko khole nai na. Boss, thank you so much. Welcome. Aji ami khan achanak plan kurina aha tu apni thaka nahoile tu eku plan enika gushibo pare thaka nai. To apna support, apna help pra sob manu bi enika free entry paise, aro free entry kurina jaga bi spot bi enika view kurise, spot kurise, kurina aro moikhan ke olabo na. To time paile moi ahi thakibo. Ahi thaki de, ahi thaki. Aji tu pani khilibo para nai. Next time te aine kapra loine moikhan plan kurina ahibo. Aji tu achanak plan ahise moikhan na. To thank you so much. No. Bye, no. Bye. Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still. Can I be your superhero? Superhero. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab. 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. Has no patience, look at his face and in his eyes. He's been waiting. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star.